dawnsio a mwy o ddawnsio. Ydych chi'n hoffi dawnsio, ffrindiau? Ydych? Wel, yn y gan yma, allwch chi wneud unrhyw symudiad y hoffech chi. Allwch chi neidio, allwch chi troi o gwmpas, allwch chi siglo, beth bynnag y hoffech chi, allwch chi wneud iawn. Felly, ydyn ni'n barod i ddawnsio? Ydyn? Bant â ni! Dewch yma i ddawnsio, dewch yma i gael sbri, siglo i'r miwsig, dewch i ddawnsio gyda ni. Breichiau yn yr awyr, dewch yma i gael sbri, pawb i giro dwylo, dewch i ddawnsio gyda ni. Dewch yma i ddawnsio, dewch yma i gael sbri, siglo i'r miwsig, dewch i ddawnsio gyda ni.